Masana bwino alero lachinayi ndipo ni nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC. Muli ndi ine Romeo Umali kumapoyamba na mitu yake. President Mutharika akuyembekezeka kutsogolera mwambo oveka nyota asilikali ankhondo amene atsiriza maphunziro awo okhala maofesala m'boma la Salima mawa. Chiwerengero cha atsikana achichepere amene akutenga pakati chikukulabe mdziko muno ngakhale boma likukhazikitsa ndondomeko zofuna kuthetsa mchitidwewu. Mabungwe amene amachita zamasewero awalangiza kuti adzigwira ntchito ndi amayi olemba nkhani zamasewero. Munkhani yathu yoyamba, President Professor Arthur Peter Mutharika yemwenso ni mkulu wa asilikali ankhondo wa dziko lino a Malawi Defence Force lachisanu likudzali pa 28 November akhala nawo pamwambo wa amene amaliza maphunziro awo a usilikali aku Malawi Defence Force m'boma la Salima mawa. Malinga ni mlembi wamkulu wa boma a Justin Saidi, mwambowu ukachitikira ku sukulu yophunzitsirako asilikali ya Malawi Armed Forces College m'boma la Salima. Mwambowu udzayamba 10 koloko mmawa. Atsogoleri a mabungwe a Africa Union AU ndi European Union EU agwirizana zopitiriza kugwirira ntchito limodzi pothana ndi mavuto amene nzika za mabungwe awiriwa zikukumana nazo kuphatikizapo kulimbikitsa ntchito za malonda. Izi ndi zina mwa zimene zili mu chikalata chimene achitulutsa pa mapeto pa msonkhano umene mabungwe awiriwa anachititsa. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Justice Dr. Jane Ansah ndiye anakayimirira dziko la Malawi kwa msonkhanowu. Simeon Boyce ayindi zambiri mu ripoti ili. Atsogoleri kapena oyimirira atsogoleri a mbungwe la African Union AU ndi European Union anali mu mzinda wa Luanda likulu la dziko la Angola komwe amachita msonkhano wa chinambala 7. Msonkhano unali ofunikira kwambiri chifukwa umachitika pomwe tsopano zatha zaka 25 chikhazikitsireni ubale wa mabungwe awiriwa omwe unayamba mchaka cha 2000 mu mzinda wa Cairo mdziko la Egypt. Ambiyanazi zomwe zachitika kwa masiku awiri, mabungwe awiriwa agwirizana zopitiriza kugwirira ntchito za chitukuko limodzi kudzera mu ndondomeko ya Joint Vision for 2030 yomwe anayikhazikitsa ku msonkhano wa chinambala 6 omwe unachitikira ku Brussels mdziko la Belgium mchaka cha 2022. Ntchito za chitukukozi nkuphatikizapo ya Africa Europe Global Gateway Investment Package yomwe cholinga chake ndi kulimbikitsa ntchito za mafakitale komanso kayendedwe kakatundu m'mayiko a mu Africa kudzera mu ndondomeko ya Africa Continental Free Trade Area AfCFTA pofuna kukweza ntchito za malonda. Ntchitoyi ndikuphatikizapo kumanga zipangizo za mayendedwe za makono monga misewu komanso njanji zomwe zingathe kulumikiza Africa ndi Europe kuphatikiza njanji ya Nakala yomwe imalumikiza maiko a Malawi, Zambia ndi Mozambique mpaka ku nyanja ya Mchere. Pankhani ya zamalimidwe a EU alonjeza kuti alimbikitsa ubale pa ntchito za ulimi wa makono kuti maiko azitha kukhala ndi chakudya chokwanira komanso ulimi wa nsomba. Bungwe la EU lalonjezanso kuti likwaniritsa malonjezo ake pa ntchito yolimbana ndi kusintha kwa nyengo kudzera mu pangano la Paris Agreement and Commitment to Global Climate Change. Pankhani za anthu omwe amasamukira ku maiko ena, mabungwewa agwirizana kuti anthu omwe azipita ku maiko ena azikhala ndi mapepala owayenereza komanso aonetsetsa kuti ophunzira omwe amapita ku maiko akunja kukapeza maphunziro apamwamba azibwerera kwawo akamaliza maphunziro awo. Yemwe anatsogolera nthumwi za dziko la Malawi ku msonkhanowu wachiwiri kwa President wa dziko la Malawi Dr. Jane Ansah ati msonkhanowu unali wapamwamba. Pamene msonkhano watha mawu ogwirika ngonoti Amalawi tikhale ndi chiyembekezo kunena kuti kudzera ku mgwirizano umenewu pamene tikuchita zambiri mu dziko la Africa mu continent ya Africa yonse Malawi sinayiwalidwe, Malawi ipo ndilako. Ndife tingokhala wodikira kuti zonse zikachitika tiona zinthu zikupita mtsogolo pa dziko lathu.
ndipo nduna yoona za ubale wa dziko lino ndi maiko ena Dr. George Chaponda ati dziko la Malawi lipitiriza kuchita migwirizano yosiyanasiyana ndi maiko kapena mabungwe akunja pofuna kuthandizira kuti dziko la Malawi lithane ndi umphawi ku magawo osiyanasiyana monga okhuza chakudya, malonda komanso mphamvu za magetsi. Pali nkhani za tukuku za mitundu kale izi ya magesi, energy, akala kutithandiza misewu ndi zinthu zokhala ngati imenezo tinganene kuti komanso sizo zokha muzwa ife takhala tikuyang'ana misika yakunja kuti tingapeze bwanji misika yakunja kuti tisamangokhulupirira zinthu zochokera kunja zokha koma ifenso mdziko muno tizitha kutumiza kugulisa zinthu iwo ndi akhala kuti thandiza kwambiri. Kwa dziko la Angola msonkhanowu chinali chikondwerero chachiwiri poti dzikoli likukondwereranso kuti lakwanitsa zaka 50 lili pa ufulu odzilamulira palokha mwezi uno wa Novemba. Kuchokera ku Luanda ku Angola ndine Simeon Boyce. Apolisi mdziko muno atalimbikitsa ntchito yochita kafukufuku potsatira malipoti oti katundu wina anabedwa ku nyumba ya mtsogoleri wa dziko lino ya Kamuzu mu mzinda wa Lilongwe. Malinga ndi wachiwiri kwa mneneri wa polisi ya Alfred Chimtere pakadali pano amangapo kali munthu mmodzi molingana ndi kafukufuku wawo. Iwo akufotokoza zambiri kwa mtolankhani wathu Geoffrey Chinawa. Ndizaboza nkhani imene anthu ena kugawana pa masamba a mchezo kumati apolisi tamanga president wakale wa dziko la Malawi wa number 6 zimenezo sizoona ayi. Ife apolisi tuchenjeza anthu asamangogawana nkhani zaboza pa masamba a mchezo asanasimikize chilungamo cha nkhaniyo. Kafukufuku wathu apolisi kukhuzana ndi katundu yemwe anabedwa komanso kusakazidwa ku nyumba ya chifumu ya Kamuzu Palace akupitirira. Ife apolisi tukusimikizira mtundu wa Malawi kuti kafukufuku ameneyo pakadali pano akuyenda bwinobwino. Kuchepa kwa zipangizo zogwirira ntchito ndi anthu oyang'anira nkhalango ati kukubwezeretsa mbuyo ntchito yoteteza nkhalango yakaning'ina ndi nkhalango zina mchigawo chakumpoto. Ofalitsa nkhani mu ofesi yoona za nkhalango mchigawo chakumpoto a Kelvin Chisaka wati nthambi yoona za nkhalango ikufuna thandizo komanso mgwirizano kuti nkhalangozi zisapitirire kuonongeka. Chimwemwe Milulu ali ndi ripoti. Nkhalango zimathandiza kuteteza zinthu zachilengedwe zosiyanasiyana, kuthandizira pa nkhani ya ulimi komanso kuti nyengo idziyenda bwino. Nkhalango yakaning'ina ndi nkhalango zina zambiri m'dziko muno zikuonongeka kamba ka anthu omwe akudula mitengo mwachisawawa potentha makala kugulitsa nkhuni ndi zina. Nkhalango yakaning'ina yomwe boma kudzera ku nthambi yoona za nkhalango inayamba kuyiteteza mchaka cha 1935 ikusakazika tsiku ndi tsiku. A Matthews Nkhata omwe amakhala ku Msongwe lomwe ndi dera lapafupi ndi nkhalangoyi ati mpofunika kuti anthu atenge umwini kuti nkhalango zambiri m'dziko muno zitetezedwe. Anthu amuzi munomu atitengepo gawo lathu omwe tikhoza kutengapo ifeyo atipase zochita kuti ife nkhalangoyi ndi yathu atiphunzitse bwinobwino kuti ifeyo nkhalangoyi ndi yathu, nkhalangoyi ikusunga miyoyo ya anthu ambiri si ife tokha. Koma nkhalango ikuonongeka chifukwa anthu ambiri sakudziwa kufunika kwa nkhalango. Wofalitsa nkhani ku nthambi yoona za nkhalango mchigawo chakumpoto a Kevin Chisaka ati nthambi yawo ikumana ndi mavuto osiyanasiyana kuti ithe kusamalira nkhalango. Tikumana ndi mavuto osiyanasiyana pamene tikuteteza nkhalango yakaning'ina. Ena mwa mavuto amenewa ndi kusowekera kwa zipangizo zogwirira ntchito monga ngati magalimoto okwanira amene akhoza kumakhala akuyenda usana ndi usiku kuti aziteteza nkhalango imeneyi. Nkhalango yakaning'ina ndi nkhalango yaikulu kwambiri imene ikutenga ma hectares 16,657 hectares komanso imayang'anidwa ndi ma district ya Nkhatabe komanso Mzuzu Urban. Ndiye ndikovuta kuti akwanitse kumayang'anira nkhalango imeneyi pamene kugwira ntchito ndochepa komanso zipangizo zogwirira ntchitozo ndizosakwanira. Nkhalango yakaning'ina ndi gwero la madzi ndi zinthu zina zomwe anthu a mu mzinda wa Mzuzu ndi madera ena ozungulira nkhalangoyi amadalira. Kafukufuku akusonyeza kuti mahekitala a nkhalango oposa 30,000 akuonongeka m'dziko muno chaka ndi chaka, ndipo chiwerengerochi ndi chokwera kwambiri kumwera kwa Africa. Nkhalango zambiri
zikuonongeka kamba kotsekula minda yatsopano, ulimi wa fodya, komanso kutentha makala ndi kudula nkhuni zomwe anthu ambiri mdziko muno amadalira pophikira tsiku ndi tsiku. Chimwemwe Milulu, MBC Mzuzu. Chiwerengero cha atsikana achichepere amene akutenga mimba chikukulabe mdziko muno ngakhale boma likukhazikitsa ndondomeko zosiyanasiyana zofuna kuthetsa mchitidwewu. Izi zaoneka mukafukufuku wa zaumoyo wa mchaka cha 2024. Mulipoti ili Trinity Kapantengo akuonapo ena mwa mavuto amene akulepheretsa ntchitoyi. Kwa zaka zochuluka, dziko la Malawi lakhala likulimbana ndi nkhani za mimba za atsikana achichepere maka pofuna kupeza njira zomwe zingathetsere vutoli. Imodzi mwa njira zomwe zidakhazikitsidwa pofuna kuthetsa vutoli ndi kuonetsetsa kuti achinyamata ali ndi mwayi otenga njira zakulera. Wachiwiri kwa wamkulu ku nthambi yoona umoyo wabwino komanso ubereki, Hans Katengeza ati ngakhale unduna wa zaumoyo ukuyesetsa kuthana ndi vutoli ukukumana ndi mavuto pa nkhaniyi. Ngati unduna sikuti tikukhala chete. Mujatima ndinanenera unduna uli ndi ndondomeko zosiyanasiyana. Chachikulu ndi chonena kuti kumbali ya chikhalidwe ndi chinthu chimene chimavuta kuchitsatira bwino chifukwa pali zikhalidwe zina zimene sizionekera poyera, zimachitidwa pa Chingereza amati underground, ndi zikakhala kuti zikuchitika mu njira yobisa kumakhala kovuta chilichonse kuti chidziwike kuti ndondomeko zimene ife tili nazo zikhale ndondomeko zimene zikafikira kuti tikaone kuti vuto tithana nalo bwanji. So chikhalidwe ndi chinthu chimene chikuoneka kuti chikuvuta kwambiri chifukwa pali gawo lina la chikhalidwe imene lili ma cultural beliefs. Anthu ena amabisa zimene zimachitika kumene kuja ndi mapeto ake zikutivutabe kuti tifikire zina zimene zimabidisidwa zija. Mawawo mlembi wamkulu ku mpingo wa Assemblies of God Mbusa Matilda Matabwa wayamikira boma kamba kochitapo kanthu koma atsutsa njira yakulera pofotokoza kuti izi ndi zokolezera mchitidwe wogonana. Iwo alimbikitsa mipingo kulalikira komanso kulimbikitsa mchitidwe wodziletsa. Ifeyo ngati mpingo ndife okhulupirira Mulungu, ndife anthu auzimu, tikuona ngati kuti titsate mawu a Mulungu. Ifeyo mawu a Mulungu amanena kuti tichite abstain, tisakhale moyo wokhala wa chiwerewere wogonana. Ndipo timakhulupirira kuti nkhani yogonana ndi akuluakulu okhaokha amene ali pa banja, amene wafika msinkhu nino kuti ndakwatiwa. Imeneyo ndi nthawi yoti munthu akhoza mapangaso mchitidwe wogonana ndi mwamuna wake kapena mkazi wake. Agnes, lomwe si dzina lake lenileni, wati anatenga mimba ali ndi zaka 16 komanso 18 kamba kamantha okatengera njira zakulera, kuopa chitonzo komanso kukhumudwitsa makolo zomwe achinyamata ambiri akuti akukumana nazo mdziko muno. Achifundo Robert, omwe ndi amodzi wolimbikitsa nkhani za chinyamata mdziko muno, ati pakufunika kuti nkhani za umoyo wa thanzi komanso ubereki zizibwera poyera ngati njira imodzi yothana ndi mimba za ana achichepere, ponena kuti izi zimadza kamba kachinsinsi chomwe chilipo pa nkhanizi. Pakhale kukambirana kapena kuti makolo azimasukirana nawo kwambiri anawo pa nkhani za umoyo wawo komanso kuphatikizapo nkhani zokusana ndi zogonana. Ndikale nzachikale zija zimene anthu makolo amabisa osafuna kummasukira mwana, zimene zimapangisa kuti mwana uja angopita kumene angapiteko kena kwa akadzionera yekha. Azambiri zimene zakhala zimupezesa mavuto. So ndimafuna kuti mwina ndingolangizabe makolo kuti azikhala ndi nthawi yoyankhula ndi ana awo makamaka nkhani zokusana ndi umoyo wawo komanso nkhani zokusana ndi zogonana. Mbali ina yomwe akuti kukolezera mimba pakati pa atsikana achichepere ndi miyambo ya chikhalidwe. Poyankhulapo wapampando wa bungwe la mlakho lomwe Amuchana Mpuluka ati chikhalidwe chawo chinasiya zikhalidwe zoyipa zomwe zimaonjezera maukwati a ana ang'onoang'ono komanso mimba za atsikana. Ifeyo ngati abungwe la mlakho lomwe
choyamba chimene tinakhazikisa ndapama mchifu yathu tinena kuti tipange kuti ana azipita ku sukulu komanso ana asamangwati adakali ang'ono. Izi zitakhala tikupanga enforce kwa mafumu athu mpaka nakumbali onena kuti tinatsika kunena kuti kuyika kalamulo kathu kamkatikati ngati pati bylaws kuti tinapanga pezeka kuti mwana wapezeka kuti ali ndi mimba adakali wang'ono, even mfumu imeneyoyo, even khomo limenelo timaliyitanisa ndithu ndikulika pabwalo ndikulikhazikisa kuti this is not allowed kapena zisizofunikira kwa ife ngati mtundu. Ngakhale pali njira zothetsera mchitidwewu, chiwerengero cha atsikana omwe akutenga mimba maka m'madera akumidzi akuti chikunkanikira. Izi ndi zokolezera mavuto a zaumoyo, maphunziro komanso moyo wa anthu ngati vutoli likhalebe chonchi. Malawi ngati dziko likuyenera kuchitapo kanthu kuti yankho lipezeke lothetsa vutoli. Trinity Kapantengo, MBC Lilongwe. Mukuona nkhanizi kuchokera kuno ku MBC, tiye tionenso mitu yake. President Mutharika akuyembekezeka kutsogolera mwambo oveka nyota asilikali ankhondo amene atsiriza maphunziro awo okhala maofesala m'boma la Salima mawa. Chiwerengero cha atsikana achichepere amene akutenga pakati chikukulabe mdziko muno ngakhale boma likukhazikitsa ndondomeko zofuna kuthetsa mchitidwewu. Mabungwe amene amachita zamasewero awalangiza kuti adzigwira ntchito ndi amayi olemba nkhani zamasewero. Popitirani nkhanizi, kampani ndi eni siteti zati mdziko muno zakhala zikugwiritsa ntchito ndalama zoposa 400 miliyoni kwacha pa chaka polipirira kugwira ntchito awo kuphatikizapo alimi ang'onoang'ono ati. Koma izi tsopano zikhala mbiri yakale chifukwa cha kuyamba kwa njira yolipirira ntchito pogwiritsa ntchito digital. Ndondomekoyi yomwe ayikhazikitsa posachedwapa akuyendetsa ndi abungwe la makampani a ntchito zati la Tobacco Association of Malawi Limited mogwirizana ndi bungwe lina logwira ntchito pansi pa UNDP lotchedwa Better Than Cash Alliance. Polankhula pamene amakhazikitsa ndondomekoyi, mkulu wa bungwe la Tea Association of Malawi Limited Atonda Chinangwa anati ntchitoyi ikugwirizana bwino ndi zolinga zawo zolimbikitsa malo abwino ogwirirako ntchito komanso kuthandiza boma mu ntchito yolimbikitsa kuti amalawi ambiri adzigwiritsa ntchito njira za digital pa nkhani za chuma. Zithandiza kwambiri chifukwa panopo mmene anthu amalandira ngati kashi amene kuti asiye ntchito zawo ndi kupita ku ofesi ya kashiya kukakhala pa line ndi kumalandira ndalama zicha mmodzi ma envelope awerengerane ajani zimene zimataya nthawi yambiri pa nthawi imene ali kolandira kuja kuti nthawi imene sakugwira ntchito zopindula ndipo sakulipidwa ndi kuti zimenezo zamataya nthawi. So iwo ngati alimi komanso ogwira ntchito ziwathandiza kuti akhoza kulandira ndalama mwa ulemu wawo kwina kulikonse kumene ali akupitiriza kugwira ntchito zawo zimene akupanga, komanso akafuna kuti agwiritse ntchito ndalamazo akhoza kugwiritsa ntchito pene akufunira mosakakamizidwa kuti lero kuti ndalama zili mthumba anthu angandibere zigwire ntchito. Koma kampani athu ati nchoti amagwiritsa ntchito ndalama zokwana $200,000 zimene zikhoza kukwana maybe 400 million Malawi kwacha pa chaka po njira yolipira anthu kashi imene makagula ma envelope a security ma transport zonse zimene amapanga kuti alipire kashi. Panopo mene azipira munjira zimenezo kusenza kuti ndalama zimenezozo aseva ndipo akhoza kugwiritsa ntchito zina zopindula zoti zitukule ma estate awo. Ndi zimenezo njira zina zimene project imeneyi zitithandize ndi kutipindula ife kunoko ku tea industry. Anthu aja akamalandira ndalama wakatapira makhali pa khomo paja kuti akamatuluka envelope chamu atsegulana atengapo ndalama zake. Kwa panopo anthuwa ali kuminda ena ali ku factory ena ali kuti kusenza kuti aliyense alandira ndalama kwina aliko akafuna ukasha akhoza kukakasha kulikonse umene akufuna nthawi imene akufuna. Zimalikha zovuta kuti akatapira cha alondole ndi kuwagwira akamalanda ndalama. Koma njira yachikulu imene yathandiza kwambiri kuti mabungwe amene akuthandiza ngati National Bank, ATM, Mpamba ndi Airtel Money abweresa ngongole zogwizana ndi malamulo aboma zoti anthu akati alandirapo miyezi ingapo ma system amene akhoza kutenga ngongole zimene zimakhala ndi interest yochepa ine yakhala mina 6%. Mkulu wa Better Than Cash Alliance Oswell Kahonde anati njira yolipirira kugwira ntchito ya digital imadzetsa ulemu kwa ogwira ntchito.
choyamba nkhani imene tabweresa ku T sector ndiona kuti mukulu tili ndi mukulu wallet. Mukulu wallet ikulola wina aliyense, ikulola ma workers ogwira ntchito ma estate kulandira masalary awo via pa phone. Akhoza kulandira ndalama zawo masalary awo via pa phone osadulidwa ndalama ina iliyonse. So tikhoza kunena apo kuti ngati chinthu chimodzi chimene tikuchitapo tikamakamba kulimbikitsa patsogolo nkhani za malipiridwe ya ndalama kudzera mafoni. Tabwesa wallet kuno komanso tikupititsa patsogolo nkhani zo kutumiza ndi kulandira ndalama osati pokhapokha pa munthu wina aliyense kuti inu ndine tikhoza kutumizirana komanso business kukhoza kutumizira ma workers awo kuti akhoza kuwalipira masalary, akhoza ma allowance amene akakhala akuyenda, akhozanso kutumiza ma allowance amenewo kudzera ku mukulu money transfer mukulu. Madera ambiri mu mzinda wa Blantyre simenti yakupezeka pa mitengo yotsikirapo komanso mosavutikira. Izi ndi zimene MPC yapeza itayendera ena mwa madera a mu mzindawu. Mwachitsanzo thumba la simenti wa Khoma akuligulitsa pa mtengo wa 20,000 kwacha, pamene wa Duracrete akuligulitsa pa mtengo wa 33,000 kwacha. James Kajepa ali ndi ripoti. Enoch Ngilinja amene amakhala dera la Chilimba pano ndi osangalala kuti ntchito yomanga nyumba yawo yomwe idayima miyezi 5 yapitayi yayambiranso. Iwo akuti adayimitsa ntchito yomanga nyumba yawo kamba kakusowa komanso kukwera mtengo kwa simenti, ndipo pano akuti ntchitoyi iwatengera ndalama zochepa kamba kuti tsopano watsika mtengo. Imene timagulira poyamba ndi panopa zosiyana. Simenti poyamba amadula kwambiri, timakanika kugula kumanga nyumba munthu sungamange amene uli wovutika kwambiri. Koma panopa ndi mmene watsikira chonchimo munthu ukhoza kuyesesa kugula mpaka kuwanisa kumanga nyumba. Tikunyadira pa zinthu zimene zikuchitika zifukwa chokuti simenti panopa ali pa mtengo wabwino, komanso simenti pa mtengo wabwino amene akupezekera sakusowa kwambiri ngati mmene amasowera poyamba. Munthu umatha kukhala ndi ndalama nthumba koma kuti ugule simenti zimakanika fake simenti sumampeza fake simenti amatani amasowa. Thumba la simenti imene tagula lero tufuna tikagwiritse ntchito ngati plaster kuti nyumba ikhale yolimba kuti mvula ikamabwera isathe kugwa. MPC itayendera ine mmadera mu mzinda wa Blantyre yapeza kuti kupezeka komanso kutsika mtengo kwa cement kwayamba kuchititsa kuti ntchito zomangamanga zizioneka ponseponse. Kondwani Ndakoka yemwe amagulitsa cement ku malo ena kulimbi akuyamikira kuti ntchito za malonda maka cement zayamba kuyenda bwino. Tikatengera poyamba miyezi 2-3 imene yapitayi cement amasowa kuti tikapita makampani kuti tigule apeze kuti tiode tikalipira apeze kuti patika muna 2 weeks time kuti atipase katundu. Mazovunao zintubeza sinthabe pamene tikona zoti tikakoti kulipira like same time ngolipira like same day following day katundu akulani akubwera ndekho zona zoti panopa pamageri pali mulubunda kupezeka zimene zimangisaso kuti business iyende bwinobwino masiku amene. Miyezi 2 imene yapitayi kokagulako matera maprice ake amakhabe okwererapo zasiyana ndi mmene asili pano. Zimene zimangisaso kuti kaoda modula ifezo tigulisenso modula zimene zimangisaso makastoma ambiri amatani amabwerera koma panopa azikuoneka kuti nzabwinobwino kozi tikuoda mochipirapo endeso price yatani achipa kulenga kuti ngati kuti mangata china Duracrete panopa thumba imodzi papeza kuti munatata chusira muna 10,000 kupanga compare ndi last price. Okay, poyamba timagulisa na 27 chakuti panopa ndimene zakhalira tikugulisa ma 20,000 which means 7,000 discount yachitika ndi Duracrete panopa ndi 35,000. Kupatula kusowa ndi kukwera mtengo kwa cement, mavuto ena munga kukwera mtengo kwa chimanga ndi kusowa kwa mafuta galimoto ndi zina zomwe zakhala zikusausa Malawi mu zaka zapitazi. James Kachepa, MPC, Blantyre. Zikuoneka kuti chiwerengero cha amayi olemba nkhani za masewero chikukanika kukwera mdziko muno ngakhale amayi ochuluka akuchita nawo masewero osiyanasiyana kuphatikizapo mpira wa miyendo. Olemba nkhani wathu Smart Chalika akuunikira mavuto amene alipo pa nkhaniyi. Pomwe chiwerengero cha amayi olemba nkhani za masewero chikunkera kutsika mdziko muno, mmodzi mwa amayi olemba nkhani za masewero Lucy Kadzongwe wati amayi ambiri amabwera m'mbuyo kulemba nkhani za masewero kamba kakusowekera malo abwino ogwirira ntchito pomwe ambiri olemba nkhanizi ndi amuna. Iye wati kudziyang'anira pansi pakati pa atsikana kapena amayi olemba nkhani za masewero ndi chimodzi mwa zifukwa zomwe zikuchepetsa chiwerengero cha amayi olemba nkhani za masewero mdziko muno. Mwazina iye wapempha boma komanso nthambi zokhudzidwa kuti ziwunikire magawo angapo omwe akuphinja amayi kuchilimika kugawo la za masewero maka pa nkhani ya zolembalemba. Nkhani yake ndiyonena kuti ambiri amakhala ndi mantha komanso
mwina ndimaona ngati kuti amayi salandiridwa kwenikweni kugawo ngati limeneli kunena kuti mwina abambo satha kuapanga support moyenerera komanso mwina mabungwe amatha kupereka mwayi kwa achinyamata kapena kuti kwa anyamata osati achinyamata koma kwa anyamata kuti athopira m'mayiko akunja ndikukanenererako mipira kukapanga analyze masewero mwina mwayi umene uli wakutali kwambiri ndatsikana sitinambewe tamvapo kuti mwina komentero wachizimayi wakuti wapita kukanenererako kapena wapanga kampani timu cholinga akanenerere masewero. Katswiri pa nkhani za masewero a Henry Gome wati pomwe masewero a mpira wa miyendo osalake kukhala asungwana akupitirira kukwera zikufunikira chiwerengero cha amayi olemba nkhani za masewero nacho chikwere. Iye wapempha mabungwe oyendetsa nkhani za masewero kuti achilimike popereka mpata kwa amayi olemba nkhani za masewero m'magawo osiyanasiyana kuti nkhani za masewero zipite patsogolo. Chiwerengero cha atsikana amene kapena kuti atola nkhani achikazi amene amalemba nkhani za masewero ndi chochepa kwambiri. Koma nomuona kuti izizi zikuchitika chifukwa chonena kuti mwina choyambirira chidwi palibepo kuchokera kwa atola nkhani achikaziwo chifukwa atola nkhani achikazi m'Malawi muno alipo ambirimbiri. Koma muona kuti amene amaonesa chidwi chonena kuti zilemba nkhani za masewero ndi ochepa kwambiri. So wani ndi chidwi kuchokera kwa eni yakewo. Chachiwiri mwina tikhoza kupempha mabungwe amene amayendetsa masewero osiyanasiyana mdziko muno ngati kandi Football Association of Malawi, Netball Association of Malawi ndi mabungwe ena kuti athe kufikira atola nkhani amene wachizimayi. Pakadali pano mtsogoleri wa bungwe la Malawi Olympic Committee Jaap Muhango avomereza kuti pakufunikira kuchita mwakuya ndi kupereka mpata ndi nyonga kwa amayi olemba nkhani za masewero omwe ndi ochepa kulekana ndi chiwerengero cha amuna omwe amalemba nkhanizi. Mwazina iwo ati bungwe lawo lichilimika ndi kupereka mpata kwa amayi olemba nkhani za masewero. Kwa nthawi takhala tikuona kuti kumbali ya kulemba kwa nkhani makamaka za sports olemba achizimayi samaoneka. Nthawi zonse timaona azibambo okhaokha. Ndiye mukawerenga Olympic Charter ima limbikitsa kuti anthu onse azimayi ndi azibambo azikhala ndi mwayi wofanana, equal opportunities. Choncho tinaona ngati mwina nthawi yakwana tsopano kuti atsikana amene amalemba nawo nkhani za masewero tapase mwayi woti nawonso aone kuti angapange bwanji. Smart Chalika, MBC Lilongwe. Bungwe loyendetsa masewero a mpira wa miyendo mchigawo chakumwera la Southern Region Football Association lati likulingalira zomapereka ndalama ku timu ina iliyonse imene kusewera mu mpikisano iwiri ya mchigawochi. Wapampando wa bungweli a Dairis Kajala auza MBC Sport kuti izi zithandiza kuti matimu a mipikisanoyi adzikhala ndi kuthekera kopikisana mwamphamvu posatengera kapezedwe kawo ka ndalama. Akajala akufotokoza. Kwambiri mwina tikhala tikugwiriza naso ndi masponsors chifukwa zinthu zakwera. Tingorekeza ku division 1 ndi 30 million mwina tikhala tikukumana nawo so masponsors kuti ngati angathe kuti onjezera ka package kaja chimozimozi so a premier imene ndi target yathu. Kwinaso mwina target yayikulu ndio tifunano kuti ndicholinga chathu chomwe timafuna kuti mwina timu ina iliyonse zizalandira pang'ono kuyambira timu number 1 mpaka yomalizira number 16. Ndiye tikumafuna njira zopanga anzathu akunja kuja premier ija ku premiership kuja timu ina iliyonse yomene kupanga participate mu league imene imalandira nawo kenakake. Tikumafuna titabera nawo model imene ija kubweresaso kunoko timafuna titakhala ngati oyambirira especially ngati Southern Region kuti timu ina iliyonse yopanga participate zakhale kuti pakutha pa season paja ikulandira nawo kenakake. Ndi matarget amene tikufuna kuti tipange say next year. Koma that would depend kuti tizapeza sponsor kuti ma sponsors tikambirana nawo bwana. Ni nkhani imeneyo tafika pamapeto pa nkhani zathu tisanasiyane na insomito yake. President Mutharika akuyembekezeka kutsogolera mwambo oveka nyota asilikali ankhondo amene atsiriza maphunziro awo okhala maofesala m'boma la Salima mawa. Chiwerengero cha atsikana achichepere amene akutenga pakati chikukulabe mdziko muno ngakhale boma likukhazikitsa ndondomeko zofuna kuthetsa mchitidwewu. Mabungwe amene amachita za masewero awalangiza kuti adzigwira ntchito ndi amayi olemba nkhani za masewero.
pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena mbc digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndi ine Romeo Umali. Tikufunirani tsiku lopambana makoma nonse.